Yo, bre. Ya man, WhatsApp bre. Yo, bre. Si embel, yoi. Oke, yo, bre. Balik lagi sama gua si embel, yoi. Oke, kali ini gua pengen unboxing dan review singkat ya. Gimana tampilan dari keyboard Daksa M64. Pasti ini udah pada tahu ya, gue ketinggalan zaman sih sebenarnya. Tapi gue baru order ini di Tokopedia, di gaming shop ya, Good Gaming Shop. Oke, kita langsung lihat aja paketnya. Dadah. Ini dia, bre, ini dia. Kita buka. Langsung aja ya, kita unboxing, gak usah ada muka guanya ya. Oke, cus. Ya, ini kita langsung unboxing aja ini Daksa M64. Nih, ini udah gue buka ya. Langsung kita duduk gimana? Oh, di sini. Bukanya di sini, bre. Sini dia. Nah. Your weapon has been unlocked. Salah. Your weapon has been upgraded. Yoi, keren juga nih packingnya ya. Ini dia si jali. Salah. Ini dia keyboardnya. Ganteng banget. Parah. Cakep bre. Ini buang aja dah. Ini dia yang gua tunggu-tunggu bre, akhirnya nyampe juga. Daksa M64. Kita singkirin dulu ya, lihat dalamnya ada apa aja. Kita sini dulu. Dalamnya ada seperti biasa, kartu garansi dan lain-lain. Dan juga ada si Good Gaming Shop. Gue beli di situ ya. Terus ada apa lagi nih? Wow, ternyata di pinggirannya ada bre. Dapet. Oh ini yang buat nyopotin keyboardnya ya. Ini gue dapet. Sama switchnya ada 4 cadangan. Ini gue yang yellow ya, yellow switch. Gateron K9 gitu deh. Lupa gue. Cingkring dulu. Terus dapat kabel Type C ya, Type C. Ini kabelnya bagus sih, tebel. Terus gold juga, gold USB nya, ininya gold. Ini kabelnya bagus sih. Terus sama dapat keycaps-nya, ada gantinya yang abu-abu. Kan tadi yang di situ kan merah ya, ini gantinya abu-abu. Udah sih, nggak ada lagi, kosong. Itu aja isinya dia. Dapat keycaps-nya itu 1 2 3 4 5. Dapat 7 keycaps yang warna abu-abu. Ada komen juga buat yang di Mac ya. Buat di Mac ada yang komen. Ada yang buat komen buat di user Mac, kalian yang Mac komen dan option. Terus ini switchnya dapat 4 Gateron yellow. Gue pesennya yang Gateron yellow yang tactical. Di sini pencabutnya namanya apa sih? Lupa lagi gue. Baru banget ini pencabut keyboardnya. Dapat juga kita. Oke, jadi ya segitu aja video ini ya. Enggak lah. Oke, kita langsung ke spesifikasi dari si Lexus Daksa M64 ini. Let's go. Oke, jadi ini spesifikasinya. Layoutnya ada 64 keys. Backlightnya source facing RGB LED. Case materialnya ABS ya bre. Heatcapsnya two-tone PBT die sap. Ini udah PBT ya.
si keycapsnya. Terus switchnya hot swap 3 sampai 5 pin, jadi bisa lu ganti-ganti bre si switchnya. Terus switch supportnya itu tadi. Terus switchnya itu Gateron KS9. Nah jadi ini dia makanya switch Gateron ya. Ini gue makanya yang yellow. Ini udah yang terbaru ya Gateronnya ya. Apa ada lagi sih yang terbaru? Kayaknya ini belum lama keluar lah yang KS9. Udah yang lumayan lah ibaratnya. Terus stabilizernya juga udah di preloop. Connectionnya wired, jadi ini nggak ada Bluetooth, nggak ada WiFi dan lain-lainnya. Cuman kabel, karena gue sukanya yang kabel break, jadi klasik lah. Lebih berasa apa gitu ya kalau gue. Terus kabelnya itu 1,8 meter, golden braided type C, jadi ada lapisan goldnya. Terus powernya itu 300 mAh, ya kecil sih. Terus support Windows dan Mac juga, size-nya itu 29 kali 110 kali 38 mm. Jadi ini enggak terlalu gede-gede banget sih, kecil malah mungil banget. Dan ini mungil ini dia pas gua pegang tadi ini berasa banget sih kayak ke compactnya itulah. Jadi enggak kayak kopong gitu, berisi lah ibaratnya. Terus LED-nya juga bisa kalian ganti-ganti, bisa kalian custom, ada di aplikasi di softwarenya, nanti kalian install aja softwarenya, itu bisa kalian custom. Terus si tombol-tombolnya juga bisa kalian custom dengan semau-mau kalian, FN-nya di mana, ininya di mana, itu juga bisa di custom. Kita langsung dengerin typing testnya. Ya oke, jadi segitu aja review gue unboxing si Lexus Daksa M64 ini. Ini sangat recommended buat lu ya, buat kalian semua dibeli ini, karena dengan harga segini lu bisa dapat spesifikasi yang kayak tadi gitu. Itu worth it banget sih. Aduh gue capek. Goblok. Oke, jadi nanti link pembeliannya ada di deskripsi ya. Oke, segitu aja unboxing review gua. Semoga membantu kalian yang galau-galau mau nyari mechanical keyboard ya. Sampai ketemu di video gua selanjutnya. Jangan lupa subs and like and share and low and nana. Apa anjir nggak jelas. Jangan lupa like, subs and share video ini kalau membantu untuk kalian. Oke, sampai ketemu di lain kesempatan bre. Yoms bre.